¿Sabes qué es el arco pulsado? Sencillamente son dos amperajes en dos tiempos diferentes. El amperaje alto en una fracción de segundo y el amperaje bajo en otra fracción de segundo. Dependiendo de los hertz serán las pulsaciones, repitiéndose cada segundo para completar el ciclo. Pero, ¿con qué máquina? Así es, con la Arrow 2570 de Helios. Lo primero, establecemos 2 segundos a la rampa de subida, un 30% de corriente base, un 10% de ancho de pulso, una frecuencia de 10 Hz. Una rampa de bajada de 2 segundos. Y por último, estaremos trabajando a 80 amperes. Lo mejor de la Arrow 2570 es que estará efectuando estos parámetros en TIG Lift para un mejor desempeño.